Deserterze. Całkowita ciemność, z której muzyka powoli podnosi się i opada. Muzyka oddycha jak morze. Czyścić. Czekałem tak okropnie. Czekałem tak bardzo. Wszędzie jest tyle śmieci. Pan młodzież. Muszą się podpalają. Grabią. Kradną. Niszczą. Niszczą. Całe miasto. Całe miasto niszczą. Trzeba całe miasto oczyścić z tego. Wynoś się. Posprzątać. Wszędzie pełno brudu. Trzeba ten brud sprzątać. Wszędzie całe miasto. Brudzie wszystko zarasta. Wynoś się. Brudem wszystko zarasta. Bandy młodzieży. Wyglądają. Wszystko jest takie brudne. Sprzątać trzeba. Są jak szczury. Przypełzają z miasta co wieczór i rozłażą się po pokojach i korytarzach. Są wszędzie w ciemności. Musisz nauczyć się widzieć dokładnie i wyraźnie, tak jak jest. Jak niezwykle cicho. W takie noce słychać psy w górach, ale nie dzisiaj. Tak jakby wszyscy nasłuchiwali czegoś. Zdecydowałeś się. Wczoraj, gdy przybyli posłowie Zaten, dobrze słyszałem ich myśli. Oto Hipolit, lękliwy szczeniak, upaprany własnym łajnem. Stań na czele ekspedycji karnej ku czci ukochanego ojca. Postaw mu krwawy pomnik. Kochany, szanowany. Tyle zakłamania. Nie szukam go, nie będzie żadnego pomnika. Twój ojciec z pewnością powróci. Ukrywa się być może. Uwięziony w jaskini przez potwory. Wielcy bohaterowie. Ten sam rytuał. Wyłapywano małe dziewczynki. I pędzono jagowce do rzeźni. Małe, bezbronne dziewczynki ze związanymi rękami, o niemych oczach, drżące z przerażenia. Rozciągano je na łóżkach. Jaskinie wapiące i tajemnicze. Wielcy bohaterowie kochali wdzierać się do małych jaskiń. Rozpruwać je i opróżniać się w nie jak w kloaki. Kłamstwa! Zawsze te kłamstwa! Zatrudniono cię po to, abyś spisał dzieje bohaterskich czynów Tezeusza. Jesteś zresztą dobrze opłacanym świadkiem prawdy. Trzeba się nauczyć widzieć dokładnie tak, jak jest. Później można zacząć kłamać. Jestem do tego zmuszony.
O, jak wygodnie zmuszony. Nie zatrudniono mnie przecież, żebym napisał prawdę. Przecież to ty... jesteś moim prawdziwym dziełem sztuki. Nie jestem żadnym dziełem sztuki, nie jestem twój! Kocham cię. Gdy miłość przechodzi przez pokój, pozostawia po sobie trupi zapach. Wybacz mi. Nigdy więcej nie mów, że mnie stworzyłeś. Że mnie kochasz. I że mnie posiadasz. Ja nie chcę nikogo kochać. Nikogo posiadać, nikim zawładnąć. Nigdy. Nigdy. Pamiętam, kiedy byłem dzieckiem, opowiadałeś mi o bohaterskich czynach Tezeusza. Przecież nigdy nie było go w domu. Potwór, którego rozszarpał koło Epidaurusu, wyrywając mu nogi. I Kreta cuchnęła krwią Minotaura. A gdzie miecz Tezeusza ciął jak wicher śmierci, tam rozprzestrzeniał się i spokój i cisza. Panowało prawo, posłuszeństwo i ład. A dymy wznosiły się z nad spalonych wiosek. Szeptano o miłosnych nocach Tezeusza. Jego miecz był czysty, lecz członek brudny. Kobiece imię, namiętność, miłość, tysiące martwych miast, które płonęły. Uspokój się. Namiętność to koń, który ciągnie wóz zbrodni. Musisz nauczyć się panować nad namiętnością. Nic nie muszę. Masz groźną macochę. Fedrę. Ona cię nienawidzi jak zarazę. To mnie nie obchodzi. Spójrz na Arycję. Piękna. Tezeusz zabił jej 6 braci. A jej samej zakazał na zawsze wyjść za mąż. Uwięził ją. Ostatnia ze swego rodu. Twój konkurent do tronu. Lecz gdybyś zechciał Hipolicie wedrzeć się w jej czyste łono, rozumiesz? Nie! Nie chcę tego zrozumieć! Cicho, tak niezwykle. Świt, cisza i czarne morze, które powoli oddycha. Tak jakby to było o świcie w ostatnim dniu życia. Doskonały dzień dla dezerterów. Pieśń o swędzeniu. Jej twarz jest zmęczona po bezcennej nocy. Za dużo wina, za dużo nudy, za wiele wyglądania przez okno. Jest wczesne rano.
Pedro. Przecież mogę patrzeć prosto w słońce. Możesz oślepnąć. Popatrz. Słońce znowu wspina się w górę. Czerwono-żółte oko tuż nad horyzontem. Wielkie i ciepłe. Ale nie pali. Jeszcze nie. Jest taka chwila o świcie, kiedy można spojrzeć prosto w słońce. To tak, jakby przez mgnienie patrzyło się prosto w oko życia i widziało kawałek tajemnicy. I nagle człowiek przestaje się bać. Później słońce oślepia, pali i niszczy wszystko. Niszczy wszystko. Chciałabym czasami, by słońce nigdy nie wspinało się wyżej. Tak bym na zawsze mogła w nim pozostać. W oku życia. Spalasz się, Fedro. Źle sypię. Robię się taka brzydka. Jaki jest sens życia takiego jak moje? Jesteś odpowiedzialna za dwoje dzieci. Dzieci, dzieci! Inni się nimi zajmują. Jestem niepotrzebna. Mieć w nocy gorączkę. Obudzić się suchą i czystą. Wypocić to z ciała. Co chcesz wypocić? Całą namiętność. Całą żądzę. Aha. To nie tak źle. Przyniosłam ci zupę. Możesz ją sobie wlać. Wybacz, Oinone, stara gruszko. Sparciały worku, w który się owinęłam, gdy było mi zimno. Oinone, wstrętna macioro, zeschła rodzynko. Masz takie lepkie, ciepłe ręce i wszystko już przeżyłaś. Pomóż mi. Kto to? Nie rozumiesz? Mój kochany małżonek ma syna. Syna. Przez niego jestem opętana. Hipolit. A jednak się przestraszyłaś. Ale ja się też boję. Pedro, dlaczego ruszasz właśnie to, co zakazane? Bo tylko to, co zakazane, mnie porusza. Kasierodcze drzewo, którego czarne owoce bardzo łatwo pękają. Krople czarnej krwi. Nie, nie dotykaj tego. Czarny owoc pachnie wabiąco, ale rodzi tylko śmierć. Odcisnął się we mnie jak żelazny stempel na zwierzęciu w jednej chwili. Nie mogłam myśleć. Cała krew mi odpłynęła. Brzuch stał się ciężki, a łono ciepłe i tętniące. Co to za szaleństwo, które nazywamy żądzą? Jak ono powstaje? Cień żyły na szyi.
pokusa, by się powoli w nią wgryźć. Pozwolić językowi, by wolno ślizgał się wzdłuż szyi, wzdłuż linii ramienia i lizał. Nagle smród palącego się ciała i zakazanej żądzy, by go posiąść albo zabić. Przecież nie jestem zwierzęciem, Ojnone. Przecież nie jestem zwierzęciem. Pedro, to najgorsze ze wszystkiego. Polował w lasach. Zawsze nagi. Kryłam się wtedy między drzewami. Leżałam w krzakach, by móc go zobaczyć. Z ręką pomiędzy udami, trąc, gniotąc. Ziemia i brud lepiły się do ubrania, jakże się poniżałam. Spotykając go, nakładałam maskę nienawiści. I każdej nocy przychodził jego ojciec. Pijany, podniecony, ryjący pomiędzy moimi udami. A ja leżałam rozkraczona, z zamkniętymi oczami. Uciskałam ciało Tezeusza, próbując wycisnąć ciało syna z ciała ojca. Z tego starzejącego się ciała, ciało młodego mężczyzny Hipolita. Przecież to szaleństwo. Teraz leżę w ciemności, sama, jęczę, jakbym była szalona. Przede mną on. Rozpinam jego szaty. Stoi nagi. Jest zupełnie. I bez reszty mój. Biorę jego pięknego członka w usta. Koszmar senny. Suchy i piekący. Tylko to pozostaje. Uwięzić se.